Kublai pi ke pelok pujol barok jo kesane kini ke channel ke jonga ngangit be pidon hakemet ke pokoj bukia di pelok mata video ngini page ya ka betel lechan apa deng ustip jarwa bat ke florina ke goy nin kemet hake India bersasar wasa sopa dan sar di pelok sing babal page do ban kut kini video kena ma pinyo ba ke jing tip ke bakabani a chipang kane ke betel bat chipang kane ke episode ke batama jong India bersasar wasa sopa dan sar di pelok ke episode ke batama jong India bersasar wasa sopa dan sar champion ketasan ke babani nin kemet kalong ke bitenat bahado kata-kata namar hanin kemet iyo iya angut kinongshat babonam kebawan haka India bersar bersar sopa dan sar kita dai punit ban udharmes punit uwan na benta jong ke sopa dan sar ban udharmes uwan na benta ke India bers dan sar habis dang jong ke episode hinin kemet ure mursau ai kawe kesilen ku abanyo i kajing syad hapding kinong job persya kinong job komta ke India bersar kalau kuat da ustip jarwa bar ka sumia namar bakidai kinong job jok India bersar bat ka supa dan sar pat kalau kuat da ka Florina ke goy bat da tushar setti namar ka Florina ka dei kinong job jong ka supa dan sar Tekumta kani kebetel kala sedang kajing syad ke banakong la aida ustip jarwa bat ka sumia kamle kini kajing syad jong ustip jarwa bat ka sumia kamle kalong ke bitenat ba do kata bat kili yo bah kajing iro anak jojos Henry Watla kene kejing syat kejongki kaya internet phado kata bat kili yo jing ro baru ndoi dang don kendiat kejing tuna na ufti jerba ba uslip chat jong Deden kene kejing syat jong sti jerba la ai kejing syat dak flona ka goi bat tar keti kene kejing syat jong ki baro armu kalong ka internet phado kata ka flona bat utusar sakti ru kili yo jing ro bha na mar bak internet palar kene kejing syat kejongki kum ta habakut jong kene kejing syat uri modisa ubade jojos jong kene ka show ul ai kejing bisar Badul airu kejing job sa ke Florina go ina ke tim supa dan sar. Namar ba stip jerwa udon kejing pakala khandiat ba kum slip ke kejar ke jong kum ta ke tim supa dan sar kala yo chipeu point.